allos dialogos. Georgios, pynzano MAISE NEOSTI TEN patrida episkepsa Lucas, EPISCEPSAMEN PELUNGAR chronon tuus goneis UCH heoracein. Uc edunet en pleion chronon fere ton tes patridos KAI ton filon pothon. Georgios, eus se pos e poiesas philanthropos tun on tauta en thumumenos hapantes gar sfodra stergomen ten horan ten hemas mas trepsasan kai fusasan alage pos e heorakas panta he lucas panta kaina panta meta beblemena ed ocun eis allon el thein cosmon. Ete deca molis apege nomen, uc allos hapanta e thaumasa, e epimenides, hoton hupnodon archon, mogis teleutaion aneger Georgios, poios tis hutos est in mythos. Lucas, lexo de eis cholae soi est in georgios uden emoi moi hedion estai lucas hedran un sun pros che falaio moi tithestai celewe georgios orthos hupemnesas cathemenos gar raeon pseudologeeseis lucas nuso in hoi historicoi peri epimenidu tinos creteos, hos monos pros per ipaton exo teichus pore huomenos, e peide diaton hueton sune che speelaion en bas e caceude, te hepta ete heudon dieteles. Georgios aleutuhos epraxen praxen ho epimenides hota teleutaia he auton analabon polloi men ton elogimon upote anageirontai ecton enypnion he autus alla prateis axios andros poietu emmene un toe pseudologein lucas epimenides un anergeseis ec tuus pelaiu pore uomenus periscopei, horae panta mete beble tas hulas, tas octas, tus potamus, ta dendra, tus agrus, hos de suntomos homos ei pein, panta caina, badisdon un eis polin, ero otae, dia autose chronontina. Ude egno udena, ude hypotinus egnoste allogar ton anthropon periblema ude to auto prosopon he lexis metebleethe hoi tropoi diaforoi ude thaumas do tuto toi epimenide meta sauta ete tes patridos apogenomenoe georgios ti gonēis su uhi biusi lucas biusi men amphoteroi kai diakentai hopo sun gerai kai noso e kai sun ton polemon e kneneuris menoi georgios haut esti tu anthropinu biu como idia tasne tato iauta uden ent autoe menei